Salut à toi. Avant de commencer, dis-nous dans les commentaires depuis quel pays ou quelle ville tu nous regardes. C'est toujours un plaisir de voir jusqu'où nos histoires voyagent. Et n'hésite pas à écrire ton prénom, on a une petite surprise spéciale pour toi. Allez, installe-toi confortablement. Notre voyage commence maintenant. L'histoire de ce soir nous emmène à Kribi, une charmante petite ville côtière au sud du Cameroun. Là-bas, l'air est chargé de scellés de mystères, la mer murmure au vent, et les vagues, inlassables, racontent des secrets que seuls les anciens peuvent déchiffrer. Chaque soir, le soleil s'y couche avec une lenteur majestueuse, peignant l'eau de reflets dorés entre lesquels, dit-on, les esprits de l'océan viennent danser. C'est dans ce décor de carte postale que vivait un jeune garçon nommé Tando. Il habitait avec sa mère, une femme courageuse qui vendait du poisson au marché pour subvenir à leurs besoins. Tando, lui, était un enfant de la mer. Il aimait d'un amour pur et inconditionnel. Ses journées se déroulaient sur le sable fin, les yeux rivés sur l'horizon, admirant les pêcheurs qui partaient affronter les flots dans leurs pirogues. Son plus grand rêve était de devenir, un jour, un marin aussi brave qu'eux. Mais Tando n'était pas tout à fait comme les autres enfants de son âge. Il avait une particularité étrange. Parfois, on le surprenait à parler tout seul, le visage tourné vers les vagues, comme s'il était engagé dans une conversation secrète avec quelqu'un que personne des autres ne pouvait voir. Les villageois chuchotaient, intrigués, mais sa mère souriait, pensant qu'il ne s'agissait que des jeux d'un enfant à l'Emmenfeld. Un soir, alors que le ciel se parait de teinte orangée et violette, Tando était sur la plage, comme à son habitude, occupé à ramasser des coquillages polis par le ressac. Soudain, son regard fut attiré par une lueur inhabituelle. Une lumière bleue, intense et scintillante, pulsait doucement sous la surface de l'eau, non loin du rivage. Poussé par une curiosité plus forte que la prudence, il s'approcha lentement, le cœur battant à tout rompre. Et ce qu'il vit à cet instant précis allait bouleverser sa vie à tout jamais. Sortant des vagues avec une grâce infinie, une créature merveilleuse apparut. C'était une sirène. Ses longs cheveux brillaient comme du sable humide sous la lune naissante. Et ses yeux, d'un vert profond et captivant, rappelaient les algues mystérieuses qui tapissent le fond de l'océan. Face à cette vision surnaturelle, Tando tomba à genoux sur le sable, saisi d'un mélange de crainte et d'émerveillement. Il était incapable de bouger, de parler, ne craint rien. Lui dit la sirène d'une voix aussi douce et mélodieuse qu'une berceuse. « Je m'appelle Meboa, mon royaume est sous les vagues, là où le monde ignore la différence entre le jour et la nuit. » Rassuré par sa douceur, Tando retrouva peu à peu ses esprits. Ils commencèrent à parler, et les heures s'écoulèrent comme des minutes. Le jeune garçon lui raconta sa vie simple, ses rêves de grand large, son désir d'aider sa mère qui travaillait si dur, et son amour infini pour l'océan. Mboa l'écoutait avec une attention bienveillante, son regard ne le quittant jamais. Elle semblait comprendre chaque mot, chaque espoir, chaque peur qui habitait le cœur de Tando. Avant de replonger dans les profondeurs obscures, la sirène lui fit une proposition qui scella leur destin. « Si un jour, ton cœur reste aussi pur et ta fidélité à la mer aussi entière qu'aujourd'hui, je reviendrai, et je deviendrai ton épouse. » Tando, dans l'innocence et la sincérité de sa jeunesse, n'hésita pas une seule seconde. Son cœur débordait de sentiments pour cette créature magique. Il promit, solennellement, « Je t'attendrai, Mboa. Quoi qu'il arrive, je te le promets. » Sur ces mots, la sirène lui sourit une dernière fois avant de disparaître dans un tourbillon d'écume argentée. Les années filèrent, emportant avec elles les souvenirs de l'enfance. Tando grandit. Il devint un jeune homme robuste et respecté, un pêcheur accompli. Tout comme il en avait toujours rêvé, il passait ses journées en mer,
maîtrisant sa pirogue avec une aisance remarquable. Pourtant, malgré son talent, la chance semblait le fuir. La mer, autrefois son alliée, se montrait capricieuse, presque hostile à son égard. Ses filets se déchiraient mystérieusement. Les poissons les plus abondants semblaient déserter ses zones de pêche habituelles. Il rentrait souvent en bredouille, le cœur lourd et l'esprit confus. Les anciens du village, assis à l'ombre des cocotiers, observaient sa malchance avec des regards entendus. Entre eux, ils murmuraient « Quelqu'un a fait une promesse à l'océan. » Et l'océan n'aime pas qu'on oublie. Tando, lui, repensait parfois à cette rencontre magique sur la plage. Le visage d'Emboa lui revenait en mémoire, mais il le chassait rapidement, se persuadant qu'il ne s'agissait que d'un rêve d'enfant, une illusion créée par son imagination débordante. Sa vie était sur la terre ferme maintenant, auprès des siens. Et ses pensées étaient tournées vers des préoccupations plus concrètes, jusqu'à cette fameuse nuit de pleine lune. Une lune si grande et si brillante qu'elle semblait vouloir percer les secrets de l'océan. Tando était seul en mer, plus loin que d'habitude, espérant enfin une pêche miraculeuse. Soudain, le vent tomba, les vagues cessèrent leur danse et l'eau devint étrangement calme, lisse comme un miroir d'obsidienne. Puis, une mélodie monta des profondeurs, une chanson à la fois envoûtante et déchirante. Une voix familière, qu'il reconnut instantanément, s'éleva dans le silence de la nuit, Tando. « Tu m'as oublié ». L'eau tout autour de sa pirogue se mit à briller de cette même lueur bleue qu'il avait vue des années plus tôt. Et là, émergeant des flots, Emboa apparut. Elle était plus belle encore que dans son souvenir, mais son visage portait une tristesse infinie qui la rendait presque terrifiante. Des larmes de perles pures coulaient de ses yeux verts. Tu avais promis, Tando tu m'avais promis ton cœur le jour où la mer t'écouterait enfin. Saisi d'une peur glaciale, Tando tomba à genoux dans sa pirogue, le corps secoué de tremblements, il balbutia « Emboa. C'est toi, pardonne-moi, je n'étais qu'un enfant. » C'était une promesse innocente, le rêve d'un garçon. Mais la sirène secoua la tête lentement, son expression empreinte d'une peine insondable. Les promesses faites à la mer ne connaissent pas l'âge ni l'innocence. L'océan n'oublie jamais rien, Tando jamais. Le lendemain matin, sur la plage de Kribi, les premiers pêcheurs découvrirent la pirogue de Tando, doucement ramenée par la marée, elle était vide. Il n'y avait aucune trace de lutte, aucun signe qui puisse expliquer sa disparition, rien. Seulement un objet posé sur le banc de bois, une magnifique coquille d'un bleu profond, irisée, qui semblait capturer la lumière de l'aube. Et à côté, une petite flaque d'eau salée qui, étrangement, ne séchait jamais, même sous le soleil le plus ardent. La mère de Tando pleure à son fils pendant des jours et des nuits. Son chagrin était immense. Mais parfois, lors de ses promenades solitaires au bord de l'eau, quand la nuit était la plus noire, elle jurait entendre. Porté par la brise marine, un murmure qui ressemblait à la voix de son fils, « Maman, ne pleure pas. Je ne suis pas seul. Je garde la mer avec elle. » Depuis ce jour, à Kribi, les anciens racontent l'histoire de Tando aux jeunes générations comme un avertissement. Ne fais jamais de promesses à la mer, leur disent-ils, à moins d'être absolument certain de pouvoir la tenir. Car les esprits des eaux, qu'ils soient doux comme une brise d'été ou puissants comme une tempête, possèdent une mémoire éternelle. Et la légende dit que quelque part, sous les vagues scintillantes de Kribi, deux âmes nagent encore ensemble pour l'éternité, Tando. L'enfant du rivage qui a tenu sa promesse malgré lui, Emboa, la sirène au cœur à jamais liée à celui d'un mortel. La morale de cette histoire, c'est que la parole est un lien sacré. Même l'océan, dans son immensité, n'oublie pas les promesses du cœur. Merci d'avoir écouté cette légende avec nous. Si elle vous a touché, n'hésitez pas à laisser un pouce levé et à partager vos impressions en commentaire. Et surtout,
Abonnez-vous pour ne manquer aucune de nos prochaines histoires. Prenez soin de vous et à très bientôt.